Macam apa handak mentakzim Rasulullah lamun kada melihat? Hah? Urang kada melihat tahu lah mentakzim. Hah? Jalan, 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 ya kah? Jalan, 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 badiri batakir. Dikawal, dikawal. Maaf Pak Bupati ya, maaf, maaf. Bupati di balakang. Tapi inya kada melihat, maulah kawa lah inya membesarakan. Nah, kada melihat. Kaya ayat nang liyudzhiba ankumur rijsa ahlal bait wa itu kada melihat inya, kada melihat. Ngapa handak membesarakan? Urang kada melihat. Dianggapnya teman biasa. Sedangkan sudah dilainakan oleh Allah Ta'ala. Balanya ini nang luar biasa. Pada zaman-zaman akhir ini manusia itu senang maunya bala yang datang. Nang menolak bala itu tetapi ada, nang meminta turunakan bala nang sering banyak. Kalau urang minta dibari Tuhan, yas'aluhu man fis samawati kulla yaumin huwa fi sya'an, dibari. Pertama nasab, nang kadua ilmu. Itu adalah bibit-bibit yang bisa menjadikan manusia itu sombong. Jadi kepada orang-orang punya nasab, wajib babanaran menjaga jangan sampai tapandang nasabnya. Kepada orang yang berilmu, jangan terpandang ilmunya. Yang ketiga sababnya harta. Itu nang jadi sombong tuh, harta. Baharta urangnya. Nang katiga sabab, nang kaampat sababnya, sababnya tadi pertama turunan, nang kadua ilmu, nang katiga harta, yang kaampat tahta. Jadi satpam umpamanya, satpam umpamanya, umpamanya, atau jadi guru pembantu balum bagaji. Pulang ke rumah sudah jadi guru, guru pembantu nggak punya gaji, pulang ke rumah bilang ayahnya, "Nang, sekarang jam berapa?" Diam. Apa nggak dengar? Karena dia sombong, pangkat jadi guru itu ada. Hah? "Nang, jam berapa?" Diam. Bilang ibunya, "Oh, dia sudah jadi pembantu sekarang. Belum punya gaji lagi, nggak mau lagi disebut anak." "Ru, jam berapa?" "Jam 5 kurang seperempat." Wah, ru-nya itu terbuat, ya kaya tertinggal kada maunya. Nah, ini. Ru itu kan artinya guru. Ya kan? Atau ru itu nyiru. Nah, macam apa lamun mulai nang balik nitu balum bersih hati. Kotor sampai umur 50-an labih nini nah. Uma nang kaya apa rigatnya, ya Allah. Kita sudah maklum, apabila paru-paru kita ini kada bersih, bagaimana keadaan napas kita? Hah? Napas itu kada tenang, kada normal napas gara-gara paru-parunya nggak bersih. Baik nggak bersih itu lantaran artinya ada debu atau ada apa, ada lender atau ada apa-apa tuh. Pokoknya paru-parunya nggak bersih. Sehingga suara pun tidak begitu keluar bagus karena gara-gara di sininya nggak bersih. Bah, kalau sudah paru-paru kada bersih, ngaran beobat keluar-luar energi. Nah, supaya aku ini nyaman bahinak. Lamun ini pang, kada usah ke luar negeri beobat supaya masuk surga, jangan di neraka balawasan. Kenapa kada mau? Gratis lagi. Jangan tapandang turunan, jangan tapandang ilmu, jangan tapandang harta, jangan tapandang tahta. jua, suara bagus, rupa bagus, kasinggaringan pulang, mati mendadak aja. Hanya kasinggaringan mati sudah. Bah, napa ada kalau ditagur nih sedikit ditagur sudah. Jangan menagur urang baca Quran aja nah, maanggap nyawa nyindir unda aja, paanggapan banar. Sombong itu. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tahhir qulubana." Ya Allah, sampian saja yang dapat membersihkan saya punya hati. Yang lain tidak ada bisi daya upaya. Hanya sampian, ya Allah. Kita mohon kepada Allah, terutama tengah malam, jam 2 ke atas. Mohon supaya bersih. Hati kita itu bersih. Karena Allah yang sanggup membersihkannya. Apabila kita minta bersihkan, berarti kita mengaku kita kotor. Orang mengaku kotor berarti orang itu sudah baik. Ya tak? وقد سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم بالشرك الأصغر والشرك الخفي. Nabi Muhammad sebagai wahyu dari Allah memberi nama akan itu riya, syirik yang paling kecil. Artinya paling sulit dilihat, paling sulit diobati. Sebab bandanya kecil sekali. والشرك الخفي, dan syirik yang sangat samar. Khafi, sangat samar, bersangatan samar. Andai kata ada semut warnanya hitam, hah? Berjalan di atas batu yang hitam, di dalam keadaan malam yang kelam, gelap. Siapa bisa tahu? Artinya, banyak orang yang tidak merasa masalah ini. Riya ini tidak terasa sama sekali. Seperti tidak terlihat semut yang hitam karena dia berada di batu yang hitam di dalam waktu malam gelap gelita. Nggak dilihat. Tapi ada. Jadi lamun dirasa-rasa kadada pang di sini nih. Padahal ada, lantaran memang bandanya ini ngalih dilihat. Ini riya. Apa itu riya? Nah, ومعنى الرياء. Arti riya طلب المنزلة والتعظيم عند الناس. Yaitu menuntut kewibawaan dan menuntut dibesarkan oleh manusia. Paham? Artinya manusia ini nah, supaya di hatinya itu ada menempatkan saya dalam hatinya. Supaya saya itu ada punya kedudukan di dalam hatinya. Supaya saya itu ada mempunyai wibawa di hatinya. Kalau ada di hatinya wibawa saya, niscaya dia itu sama saya menghormat, membesarkan, takut, dan sebagainya. Nah, itu yang dinamakan riya. Menuntut yang demikian itu. عند الناس, artinya manusia masih dipandangnya. Itu aja udah. Apabila masih memandang sang manusia, pasti ada riya. Orang yang ikhlas itu tidak memandang manusia lagi, dia Allah yang dipandangnya. Baru dapat ikhlas. الإخلاص سر من أسراري أودعته قلب من أشاء من عبادي. Hadis qudsi. Apa alatnya sih? Apa usahanya supaya dapat manzilah dan ta'zim tadi? بعمل الآخرة, dengan pekerjaan-pekerjaan yang dinisbahkan kepada akhirat. Seperti mengajar, seperti beramal, beribadah artinya. Nah, tujuannya ini supaya manusia menghormat, membesarkan, supaya saya jangan sampai dicoretnya hidung saya. Nah, Supaya saya jangan dihinakannya. Itu aja. Nuntut kemuliaan di sisi manusia. Buktinya takut dihina. Orang menuntut kemuliaan, buktinya takut dihina. Orang senang kemuliaan, buktinya marah dihina. Nah, ini maksudnya nih makna daripada ria. Kan kita wajib mengaji. Ria itu dikaji nangapa dulu, nang sebenarnya ria itu napa? Munnya kada tahu kita kada paham ya. Cacak mun kita kada tahu, sangkan kita papuyu. Papuyu disangka cacak karena kada tahu secara tahqiq apa sebenarnya itu. Nah, dasarnya manusia dipandang. Apabila masih memandang manusia, pasti ada ria saja. Pasti ada imbiasnya, dorongannya manusia. Kada kawa ya, kena tapaut di kampung. Kada kawa ya kita dipatut-patut kita kan jua sedikit, ujar. Nah, jadi karena ada pandangan itu. Kalau orang nang hatinya ikhlas, tidak tahu kisah, asal Allah yang ridha, nang lainnya terserahlah. Nah, ini kada. Biar aja Tuhan mudah-mudahan meridhoi. Yang penting manusia ridho dulu. Hah? Amalnya amal akhirat, ini lamun amal dunia jua kada jadi masalah. Nah, jadi artinya gawian akhirat ini nah. Jangan baca Quran, baca maulid, akhirat kalo, baca burdah, akhirat kalo, baca kitab, akhirat kalo, sumbahyang sunat, akhirat kalo, basadakah, akhirat kalo, ya kalo? Hah? Menulungi urang, akhirat kalo. Tapi dasarnya, dasarnya nih, kenapa ya ditakuni? Kenapa jadi mengerjakan ini? Jawabannya supaya manusia jangan mahina. Arti jangan mahina apa ta? Mamu. Nah, iya itu. Limbahnya urang kada mamuliakan, sarik. Nah, itu aja. Karena nang dipandang urang tadi lagi. Matinya arti ikhlas itu lillahi ta'ala. Adalah mandang manusia. Nah, lillah, kada ada mandang manusia dikit-dikit. Alhamdulillah pang. Nah, tapi kita nih tu pang tadi mulai lagi halus. Kada bagus banar di dalam urang, tahu kah? Mun kada tahu di manusia. Nah, jadi abahnya tu mendidik supaya bagus lawan urang. Jadi anaknya didikannya harus bagus lawan urang tu pang, kada lawan keluarga lagi. Jadi lalu nang bujur-bujur nang kaya ini lalu nang bujur-bujur mulai halusnya sampai ka tuha nang bujur-bujurnya lalu sedikit urangnya. Lalu sedikit urangnya. Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa qalilun ma hum. Bah kita napa? Bah kadada kisah. Kita nini ibarat puhun kayu itu kadada kayunya lagi. Bah nangapa wahini? Ya umpama puhun kayu tak kadada lagi kayunya. Bah napa? Ulat aja saikungan dah. Napa ulat kayu napa ngarannya? Bubuk. Kita ni bubuk saikungan. Habisnya. Bubuk saikungan, bubuk. Bah sudah periksa, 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 kalinya bubuk saikungan. Iya jar Guru Bangil, kadada lain, aku ini adalah dosa aja sabukuan. Jadi nang dilihati sidin tu dosa sabukuan itu nang dilihati. Kadada malihati unda Muhammad ngaran. Unda maajar sakian di Makkah sakian, anak unda sakian, bini unda sakian, basadakah sakian, mambari amalan lawan diurang sakian, kadada, kadada maitung nitu. Nang diitung sidin, dilihati sidin, unda ini dosa saikungan, itu nang dilihati sidin. Tulung doa, mudahan unda diampuni Tuhan. Tulung doa, artinya minta doakan, maminta pulang doa. Kada nang mambacaakan doa aja, tah, minta lawan diurang kada mau. Minta pulang. Hah? Inya kalu dasarnya asal lagi halus jua, sampai ka Tuhan itu timbulnya. Mun kadada dasarnya lagi mulai, amun karai talah, karai nang kita tanam bukan karai. Kita batanam mangga, apa bisa buahnya karai? Ah, jadi mulai langsung lagi halus didikannya sudah. Haji Abdan itu didikannya lagi halus. Haji Aziz didikannya lagi halus. Dua-duanya termasuk ulama tuha. Hah? Nah, ini menutup ilmunya dengan kitab. Jadi urang sangkan mengaran ini ahli kitab aja, padahal ahli hikmah. Nang ini menutup dengan toko. Jadi urang menganggap ini dagang, padahal urangnya saleh. Jadi mensitir akan kasalihannya dengan toko sikung, mensitir kasalihannya dengan ilmu zahir sikung. Aziz dan Abdan. Anak Yusuf, Yusuf anak Saleh, Saleh anak Ahmad, Ahmad anak Samsuddin, Samsuddin anak Saidah, Saidah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dari istrinya yang bernama Tuan Bidur. Memang anu, apa ngarannya, dari kecilnya dia sudah. Yusuf itu abahnya oleh Abdan, abahnya oleh napa? Ajis, terkenal. Ya kah? Di subarang kampung Melayu, napa subarang kampung Melayu tuh? Nah, Taluk Selong, ya kah? Ya kampung Keramat, iya jua Taluk Selong, iya jua, jadi satu aja sudah itu. Nah, Taluk Serong, artinya taluknya itu baserong, bukan Taluk Selong, selongnya sabigi-bigi kada ada. Di Taluk situ, Taluk Serong. Haji Yusuf tak? Dasar artinya urang bahari mangaji banar lawan diri sorong nih. Napa garang diri kita ini dikaji banar? Diri kita ini nutfah, nutfah, setetek air. Setetek air tu lamunnya ada di muha sini, malakasnya kita membersihkan. Kenapa? Supan. Hah? Ya kah? Ya kah? Lamun ada nang baparak, kita tu bajauh. Kenapa? Uma, hong ma. Hong ma. Apa hong ma? Ya mahong. Mahong tak sedap dicium. Itu diri kita. Ini diri kita. Nah, itu. Man arafa nafsah. Wa fi anfusikum. Qu anfusakum. Tapi kada ingat. Ingat hidung saya mancung. Padahal hidung tu napa asalnya? Hah? Mahong. Mim ma'in mahin. Ujar urang apa? Urang apa itu? Ya, urang daing lah. Kada kawa nyambat nun. Mahing. Nah, itu. Nah, Yasin. Nah, itu. Rabbil alamin. Rahmanir Rahim. Tak, ya, ini mim ma'in mahin. Mahinun. Mahung. Bah, wahini kan tahu lagi, bah. Tahu lagi, ya. Jadi Ustadz Kabir, Kabir Jambuhu, Kabir Habduhu. Nah, ini nah. Rambut ikal mayang, napa asalnya? Min ma'in mahin, mahung jua. Tapi kada ingat, bah, lalu kada tahu lagi uma ngaran. Bah, harat. Nah, rambut itu kan raja. Kadada hadisnya siapa rambutnya ikal mayang surga, kada ada. Nang ada siapa ujub, siapa ria, siapa takabur, naraka. Itu ada. Nah, pas sudah nang rambut ikal mayang, kemudian kurang rambut nang hilangan. Sagar, bah, kata lagi ngaran manawaakan bahimat. Takami-kami nawakan. Inya pang rambut ikal mayang. Nang dikami, takami-kami ditawakannya nih, ya banar sagar rambut nah. Nang rambut nang iya banar sagar nih, biar urang kada manawakan, inya gin sudah rasa kalah haja, sawira haja, balainan pada urang pang. Apalagi ada nang manawakan pulang, maginnya inya kasihan. Urang sudah marasa dirinya nah. Nang ngaran napa tadi? Kadanya ada kayunya lagi, nang bubuk saikungan awak. Cukup nang mahinakan dirinya inya sandiri sudah. Tak usah lagi orang lain ikut. Kasian kadua kali. Nyaklek. Kalladzi yusalli wa yasumu wa yasaddaq wa yahijja atau yahujja wa yujahidu fi iqra'il Qur'an liyu'azzimahu an-nas lidzalik wa yukrimuhu aw yu'tuhu min amwalihim. Seperti orang yang salat dan orang yang puasa dan bersedekah dan berhaji dan berjuang dan baca Quran, niat hatinya supaya manusia itu membesarkan dia karena ibadahnya. Hah? Lalu ibadahnya itu di apa namanya? Ya, dipamerankannya. Ibadahnya itu dipamerankan. Habis kalau kada dipamerankan, urang kada tahu. Kalau urang kada tahu, macam apa urang handak menghormat? Paham? Nah, itu. Andai kata urang jua inya mamameranakan ibadah nih, urang kada nang tahunya guringan, bakesah kenanya. Kan pameran itu kan dilihat urang, urang guringan. Nah, nyawa kada melihat, ya, jadi kesahnya barang. Mangesahakan ta, unda anu, unda anu, unda anu, unda anu. Entah. Artinya, nah, nyawa, hati-hati nyawa. Wa yukrimuhu au yu'tu min amwalihim. Fadzalika huwal mura'i, itulah ngarannya orang riya. Ini sidin mamadahakan aja nang kaya itu riya, nah, urang itu ngarannya mura'i, mamadahakan aja. Habib Abdullah Haddad nih mamadahakan lawan kita-kita nang ini, kita-kita ini. Wa amaluhu mardudun wa sa'yuhu khaibun. Amalnya itu semua dikembalikan dan usahanya itu semua tidak berhasil. Artinya tidak membawa pahala sama sekali, ibadahnya itu tadi ditolak. Sawa'un fa'ala ma'ahun nas, lahun nas, ma ammalahu minhum aw la yaf'alu. Sama ada manusia yang diharap-harapnya tadi memang menghormat, atawa manusia yang diharapnya menghormat tadi tidak menghormat. Kalu pang limbah urang menghormat, hanyar riya. Amun urang kada menghormati, lain. Kada, hanya cabang asi. Manya patah bilah bulik, kada, ini asi terus. Hasil kada hasil, maksudnya tetap riya namanya, habis amalnya mardud. Bah, kasian banar nini. Hah? Ya, jar urang bahari maluasi luang burit jar. Inya mauyuhi awak aja. Nang dilihat itu manusia. Lalu supaya nusia ni lawan sorong menghormati, nah, amal akhirat ini nang dikuya lawan inya atawa ditampaiakan, kada manguya kada tapi manampaiakan. Tujuan itu buktinya lamun urang kada maherani, hamuk. Mestinya nini mulai balig jangan ada nini. Mustinya mulai balig. Kita mah kaingatan nini rasa rawan. Artinya katinggalan banar sorang, dosa banyak. Hah? Mandudiakan nang mestinya didahuluakan. وقد قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Barang siapa takut bertemu Tuhannya, فمن كان يرجو، فمن كان يخاف. Ini يرجو maknanya يخاف. Barang siapa takut bertemu Tuhannya, artinya takut disiksa Tuhan. Pastilah ia beramal amal yang salih dan tidak mensekutukan Allah akan ibadahnya itu dengan seorang jua pun. Artinya ikhlas. قال تعالى: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. Barang siapa niatan hatinya itu akhirat, maka kami memberikan lebihan daripada akhirat itu. Apa artinya? Dunia diberi jua. Nah, artinya kalau orang itu ikhlas beribadah, maka mendapat akhirat dan dunia dapatnya keduanya. Ujar arwah Guru Saman, urang batanam banih, maka rumput ada aja di higa banih itu. Biar kada ditanam. Rumput itu istilah dunia, banih itu istilah akhir. Pabila nang ditanam banih, rumput tumbuh aja, padahal kada ditanam-tanam. Iya, نزد له في حرثه. Guru Saman bakisahan itu, kalau balajar lawan guru sidin jua. Guru sidin tu banyak di antaranya Abdul Qadir Mandelen, ahli tafsir. Apabila urang khusus batanam rumput, rumput aja nang ditanamnya, niatnya nih rumput, niatnya dunia, mana bisa pakulih banih? Hah? Maulah urang mananam rumput, sakalinya datang ke padang rumput, banih nang tumbuh, maulah? Nah, urang batanam banih, ya kalo, tang ada turun ja mambawa parang halus. Ujar manusia, "Ka mana pian, Julak?" "Unda handak napa ka pahumaan." "Oh, baapa pian?" "Marumput nang ai," jar. Ha, marumput. Apa ada? Kada kalihatan. Banihnya aja bagarak itu nah. Palingnya suanang di higanya. Buangi rumput dah deh, takana sangkilang. Ya Allah, ini sangkilang ini nih. Ini sangkilang ini nih. Sikap banar baakar nah. Sangkilang nah. Nang urusan penyakit di dalam nih sangkilang ngarannya. Kalau dilihat zahirnya, wah, tuan guru baca kitab, ya kan? Tapi tapandang ilmunya, sakalinya kibir di dalamnya, ria pulang. Hah? Tuh tadi nang niatannya tadi ada kalau situ, ada kalau ليعظمه الناس, ya Allah, ya Allah. Hah? Supaya yang terhormat, ya, supaya itu. Lawan tadi napa jar? يؤتوه من أموالهم, ha? Ya kan? والأملاك.